Já, en þetta er komið. Takk fyrir að styrka Jóhannu. Já. Nei, er þetta ekki bara sætast að skvísum á landinu? Kalla mín, mikið opp og opbúslega gaman að sjá þig. Ha? Já, takk sem við leiðist. Nei, Jésús minn, ha? Fyrir ekki ég þessu ómanglöggi bara... Þú þekki mig ekki neitt, en mikið opbúslega þá ég gaman að stærpa hún hinn maður. Já, ok. Já, það er djúbstaður hjá mig. Já. Ég hef svo mikið fylst með þig, Kalla. Ég sá því satt og logið. Ha? Opbúb, satt. Alveg satt. Þú, sönn, ég elska þig, satt. Ha. Takk fyrir, bara gaman að heyra þetta. Nei, ég alveg, ég verð bara pínu lítið vandræðaleg. Mikið fyrir það, þið verður þessi litur, leikur. Takk. Verð vel með, fyrir gjöðu, ég ætlaði ekki þetta, ég verður þeim mörg þín, sko, alveg reynd. Mín tú og allt það, ég lærði því, sko. Ég uppið alltaf leifi. Fáðu já, ég fæ já. Já. Fæ alltaf já. Ok, heyrðu, já, það býður örglega einhver brjálarinn í hinninni. Hvað það gera þessum Nissan Qashqai? Ættu að sjá þessum Nissan Qashqai, ferðir ekki vel. Jú, það ferðir allt vel, þú gerir allt fallegt, sko, allt. En ég meina, þú átti skilja að hendur sem kalli, hann er greinilega að kaupa einhverja villis á bíla þannig að það er. Það er á Benz, blæjubíl, strömlínulega. Sæl, Garun mín, takk fyrir síðast. Jú, ég get. Já. Heyrðu, ég kom bara að kenna. Halló. Já, það passar.